Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg suav quas dlawg nyob rau hauv xooj YouTube no na. Tus no yog koj lub npe hu cas no? Tswb. Xeem Muab qhov tseg? Xeem Muab Thoj yom. Koj nyob lub zos twg no? Nyob zos Hib Nis puas yog? Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo? Kuv muaj hnub nyoog 22 xyoo. 22 xyoo. Es thaum koj yug lus ib txhab ib txhis na, ib yug poob lus ces yeej tsis pum kev li no los yog koj lub qhov muag no yog li cas poob tsis pum kev li no no? Kuv yug lus kuv pum, kuv yeej pum kev yam mob tab sis thaum kuv loj ib xyoos ces mob mob ces cas mob kis rau ob lub qhov muag ces zoo lug ces tsis pum kev xav. Es koj nam koj ib vuab tag koj mob yog vim cas mob li cas koj lub qhov muag tsis pum kev li no lawm? Xub thawm kawg mob mas yog mob npaum thaum nplas li, tib chaw mob xwb. Yog, ces thaum tsis muaj hoo mus li? Tsis mus li, yeej tsis muaj hoo mus, luaj li no hab, dlib kis tshib hab ces nam txom nyem hab ces yeej tsis mus. Yog, koj nyob lub zos twg no koj sim has saib? Huab Nis, Muas Xas Twb, xeev Huas Phas yom. Tam sim koj hnub nyoog los pes tsawg xyoo na? 22 xyoo. Es koj puas muaj quas puj li? Muaj, kuv muaj quas puj, kuv twb muaj ob tug me nyuam tab ib tug xiam tsis nyob, tshuav ib tug, muaj ib tug me nyuam qhuav loj ib xyoos no. Me nyuam tub los me nyuam ntxhais li? Me nyuam tub. Me nyuam tub. Koj tus me nyuam tub los, koj yuav quas puj los tsawg xyoo lawm? Kuv yuav quas puj los peb xyoos. Peb xyoos yom. Ces koj tus me nyuam los ob xyoos lawm? Los ib xyoos xwb. Los ib xyoos xwb. Koj ntsug quas puj mus ua noj ua haus, mus laj mus teb, mus luaj teb nthua nplej ua tej hov koj puas ua lo li los? Yuav kuv ua lo cas los tug tiam sis los hab kuv tsis muaj twg li ces lam mus ua lo li cas los yuav li hov xwb. Yog, es mus luaj teb los koj paub luaj hab? Luaj teb los coj lam luaj luaj ces luaj lo hab. Luaj lo hab, yuav kuv huv huv tias tsis huv tab sis mas ntuv los ntoo tias hov hab. Es koj tsis ntshai plag qaug tsum koj na? Tsis ntshai hab. Thaum koj ntuv koj ntuv li cas koj ho paub tias yuav qaug mus seem no, koj nyob seem no koj li cas paub lawm? Yus xav kuv qaug rau seem twg li ntuv seem hov ces qaug rau seem hov hab xav. Koj kuj ntsug tus tsaaj laug no tham no, nws tsis pum kev tab sis mas nws muaj quas puj hab nws muaj tus me tub li koj lawm. Tam sim no kuv coj koj los nyob ntawm lub zos Hib Poos no yom. Hnub no kuv tuaj ntsib koj, kuv zoo sab tas tau ntsib koj na. Peb cov kws muaj ob lub qhov muag na, tes taw tseem zoo na, peb ho tsis khwv noj khwv haus yom, ib yam li koj na. Qhov muag los tsis muaj qhov muag li, muaj hab tab sis tsis pum kev lawm na, tseem muaj quas puj me nyuam, tseem muaj neej ntsug lus ua na yom. Yog li ho cas peb cov, hais rau peb cov kws nws, peb cov nws ua muaj tes zoo tes zoo taw muaj qhov muag li cas peb ho tsis ua. Ib yam li koj puas muaj vaj muaj tsev nyob li mas? Kuv muaj hab tab sis tsev aiv aiv xwb. Tsev aiv xwb puas yog? Koj tseem ntsug koj nam koj ib puas nyob puas yog? Tam sim no kuv xav has no koj na, kuv xav thov los koj li no na. Tam sim no kuv muab kuv lub tsheb ntseg pem os. Kuv tsheb ntseg pem, ntseg pem no na. Es kuv nyob pem no thaij, kuv nyob pem thaij os, koj sim lug lug ze ze kuv lub tsheb, koj paub tias kuv lub tsheb yuav txug kuv lub tsheb koj sim ntseg, koj puas ntseg los lawm hos? Yog tas lug txug yog tas nws tsaug no kuv mam ntseg los hab. Ntseg los yog koj sim na. Tam sim kuv qha koj, koj mus no pem na, koj nyob no tog kuv mus nyob pem thaij koj na. Kuv lub tsheb nyob ntawm na. Kuv lub tsheb nyob pem no koj tsis pum tas lub tsheb xim qhov tseg koj puas pum li? Tsis paub li yog? Koj maj mam xuas xuas no ntawm kuv lub tsheb, kuv nyob pem thaij seb koj puas xuas los na. Koj maj mam xuas na, kuv nyob pem thaij tuaj. No mas sim seb qhov tias nws tsis pum kev tag tag tab sis nws ua los, nws ua teb tes tau no na. Koj lug pem no saib. Koj mam lug ze ze ntawm kuv lub tsheb lawm ces koj ntseg na. Lub tsheb nyob no puas yog? Koj sim xuas saib lub tsheb nyob twg, koj sim xuas saib. Tus no keej kawg kag na, nws tsis pum kev li, tab sis nws tsis pum kev tag tag li puas yog na? Tsis pum kev tag tag li tab sis mas ib yam kws nws lug ze ze ib qhov twg ces zoo nkaus yog li cas koj ho paub tas, ho paub tas qhov no muaj ib qhov chaw ib tug ntoo li lub tsheb nyob qhov no, koj ua li cas koj ho paub lawm? Yog yuav tsoog tsoog koj los yuav li cas rau koj los yog yuav tsoo koj li koj paub los yog li cas? Lug txug ces yeej tsoo kuv ces yeej tsoog hlo kuv ces kuv paub qhov hov xwb. Tsoog hlo koj paub qhov hov yom. Li ntawd na peb cov kwv tij suav dlawg na, qhov no kuv lam swm tias kuv nyob ntawm kuv lub tsheb no na, kom nws lug qhov no seb puas lug los ze xwb mas nws xam maj tias lug ze ze nws ntseg nkaus. Yog tej tug yuav has tas vim yog nws, kuv has lus nws hnov, qhov no kuj yog muaj xuaj thiab. Tab sis mas qhov tseeb tag tag yog tsis paub tas yog li cas na, yus yog neeg toj sab ces tsis paub yom. Tab sis mas has txug rau lub vib thaj nyas xaj lawv tas kaj xam phaj, yus xam phaj tas muaj ib yam kuv tsis nyob tom hauv ntej lawm ces yuav paub txug hab. No kuv xaav has li no, koj has ob peb lo lus rau hauv no has tas, no ib ntsis no kuv lub tsheb no, xaav lug ob peb lo lus rau cov kws zoo teg zoo taw na, zoo teg zoo taw uas tej tug tseem txom nyem tshaaj koj ntawd na, has lug txhawb zug ib yam li has tas kom koj ua li caag puab has tsis moog khwv ib yam li koj, koj tseem khwv na, ib yam li koj. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg yom, hnub no kuv zoo sab kuv los lug ntsib nej suav dlawg yom. Kuv yog ib tug tuab neeg kws nws tsis pum kev yom, nws tsis pum kev kuv twb los tawm tawm rau huv tshooj YouTube hab, tab sis tug npawg los yog tug txiv dlaab ntawm no, nws thov thaij kuv ib nyuag qhov video ua lug rau mej laj saib yom, es kuv has rau mej ib tsoom phooj ywg suav dlawg txhua tug, txhua leej txhua tug thov kuv mej tsuas ntsib tau txuj kev noj qab nyob zoo, mej rau sab pab mej tug txij tug nkawm yom. Kuv kag kuv xaav kuas kuv lub neej zoo li mej tab sis xaav txuj zoo los tau txuj phem yom. Kuv lub neej has tsis zoo li mej, kuv yeej xaav kuv zoo li mej, kuv xaav khwv los li mej yom. Kawg tsis zoo li mej es kuv twb moog khwv, khwv puab khwv pem, kuv xaav tas kuv moog khwv, txawm kuv lub neej thaum hluas no txom nyem kuv chwj tsuav li hnub kuv yav laug kuv tej me nyuam cuag dlaag cuag zug, kuv tug tub kuv tam sim no me nyuam quav cuag dlaag cuag zug, kuv lub neej zoo li luag tej xwb ces kuv xaav moog khwv. Thov kom mej rau sab khwv, mej pab mej tug kheej, pab mej tug txij tug nkawm, kom mej muaj noj muaj haus es teb chaws hab saib tog mej hmoov ib tsoom phooj ywg suav dlawg. Kuv thiaj muaj lug li no lug ntsib mej suav dlawg nyob rau YouTube xwb. Ib tsoom phooj ywg, kuv sim neej no kuv twb sab sab plawg yom, tsis muaj leej twg lub neej txom nyem tshaj kuv yom, kuv lub neej txom nyem tshaj plawg. Vaj ntsev los ntuag tag yom, tsis muaj vaj ntsev nyob. Kuv xav has rau mej has tas tsis muaj leej twg yom, tsis muaj leej twg lub neej txom nyem npaum kuv lawm, kuv lub neej txom nyem tshaj plawg es kuv xav has no rau mej ib tsoom phooj ywg suav dlawg. Tsis muaj leej twg hlub kuv, tsuas tug quas puj has hlub kuv, nws ua lub sab zoo sab ncaj rau kuv xwb. Kuv yuav hlub nws mus txug hnub kawg, kuv yuav tsis ua lub sab phem rau nws. Es mej ib tsoom phooj ywg suav dlawg txhua leej txhua tug yom, leej twg muaj tej sab li cas rau kuv los kuv kuj ncu nws tus txaj ntsig li hov yom. Tsis has tas yuav kom mej muab nyaj muab txaj, tsis has muab quas tswv los puas tshwj, mej has lub lug zoo, mej sau ntawv zoo rau kuv xwb los kuv twb zoo zoo sab tsis txawj tag rau mej lawm. Yog tug kws tas li has muaj lub sab dlawb es paab los li cas los kuv zoo sab li hov, nws paab los kis puas nyaj rau kuv los kuv haj yam zoo sab. Nws tus txaj ntsig kuv yuav tswv mus ib txwm, kuv yuav tsis nov qab, txawm tas kuv pauj tsis los rau mej los kuv yuav foom lu lug zoo rau mej, kom mej tsuas ntsib rau txuj kev noj qab nyob zoo yom. Yog has tas leej twg toob kas xav nrug kuv tham tag los tsis ntseeg kuv los xav nrug kuv tham hu rau kuv tug xov tooj tau. Kuv tug xov tooj yog 03046957580. Kuv tug xov tooj yog li no yom. Ces kuv nyob lub zog Huaib Nis, npawg Xav Twb xeev Hauv Phas, yog tas leej twg xav paub los tiv tam kuv cov video, kuv tseem yuav ua video ntau ntau no rau tom ntej rau mej saib yom. Yog has tas mej kuv ua qhov twg tsis txog mej sab los mej kuj sau ntawv qha kuv los kuj tsis paub hab. Kuv los yog ib tug tuab neeg tsis pum kev, qhov twg tsis loj los mej paab qha paab coj kuv hab, kuv xav li paub ua qhov kws kom mej zoo sab yom ib tsoom phooj ywg suav dlawg, suav dlawg nyob zoo.